Bonjour à tous, merci. On est encore ici même dans cette émission, cette semaine, Parole d'artiste, hein, avec du reggae. Oui, du reggae, parce que cette semaine, on va faire du reggae, parce que j'ai avec moi DJ Doro. Koman i lé ? Lé la, bonsoir. Lé la, lé la. Et puis après, avec quelqu'un qui est là depuis un petit bout de temps, parce qu'on te connaît depuis longtemps, hein, DJ Doro, di amoin in ti kou, sé ki ? Tony Jah. Tony Jah. Tony Jah. Bonsoir, bonsoir tout le monde, bonsoir Kanal Austral, bonsoir. Sa va ? Alor, Tony Jah, ou koné, ou fé pans amoin a kèlkin. Ah bon ? Ouais, in gran kamarad amoin, in gran shantèr, in shantèr ki lé vréman formidab parske mi èm ali bokou, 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 bokou. Li apèl Ignace. Ignace. Et il a cette façon de tenir son micro avec la corde qui retourne sur le micro comme ou. Mé vréman, kan mi gard aou la, mi pans a Ignace. Non. Ignace, mi fé aou in ti koukou, hein. Ben oui. Monsieur Ignace, hein, mi apèl ali Monsieur Ignace, moin, hein. Li sera bientôt là encore avec nous, là, prochainement, là, parske li revien pour d'autres chansons, voilà. Mé bon, nou lé la pou parl de ou, nou lé la pou parl de bone shanson, nou lé la pou parl de sèt mizik ke ou yèm bien, se reggae-la. Esplik anou in ti kou, se reggae-la. Sé koi se reggae-la ? Se reggae-la, pou moin, sé, koman dir, hein, déza, pou moin, in pasion. Ouais. É i atir amoin bokou dan la spiritualité. É koman dir, pou donn dé mésaz osi, hein. Ouais, ouais. Ou lé angazé. Koman ? Ou lé angazé, ou lé angazé parske dan sak ou di, dan sak ou fé, la, ke dan lé tèks ke ou fé, la, ou lé angazé, dan la mezir ou ou dénons in ti pé kèlkepar. Ouais, mi dénons in pé é mi lé angazé pou dir, pou éséy élev lé konsians osi. Ouais, ouais. Plis, koman dir sa ? Mi pourra pa dir le mo, mé évéyé lé konsians. Évéyé lé konsians, évéyé lé konsians. Mé ouais, in ti kou, DJ Doro, hein, Doro, hein, ou lé èk moin, ma vien dir aou dopi talèr la, nou, kan nou parl de Doro, nou parl pa dé zéléksion lézislativ avèk mon kamarad ki apèl Johan, mi fé aou in ti koukou, Johan Doro, apèl lé Palmis laba, hein. Kan mi fé in ti koukou a Johan, mi oblizé fé in ti koukou osi a mon ot kamarad osi, Jean-Hugues, hein, Jean-Hugues Ratenon osi. Nou lé pa la pou parl de politik, hein. Doro. Yes. É sé k'in sirkons, koman i di sa, in sirkonstans aténuant ki la fé ke ou port Doro osi parèy, mé ou la pa prézant aou, hein, dèrnièrman, hein. Non, non, non. Hein, ah, pétèt in zour, non, kisa i koné ? Pétèt in zour, oui. Kisa i koné ? Ouais. Hein, kisa i koné ? Ouais. An tou ka, la mizik, kisa i koné, oh ? Ah, néna pa mal de pèrsone i koné amoin. Ouais, ouais, ouais. Ou pas du reggae à n'importe quel type de musique, ou, hein ? Oui. Oui, moin, mi lé ouvèr a tout stil de mizik. Tout stil de mizik. Ouais. Hein ? É avèk banna, ou la akonpagn azot zordi, hein ? Oui. É non sèlman ou la akonpagn azot zordi, mé mi lé prèsk sir ke sé ou la organiz osi sèt mizik-la. Oui, avèk Tony Jah. Avèk Tony. Ouais. Hein, Tony Jah. Oui, hein, li fé parti, ouais, li la kontribié a la formasion du group Vibration Lion. Ouais. Parske kan nou la koni anou, nou la koni anou dan marshé forin antrin zoué la mizik de Toutou. Poukoi ou té zoué la mizik dan marshé forin ? Ben, parske nou navé in prestasion é ke, ben... Kèl marshé forin ? Sé kèl landroi ? Au Port. Au Port. Oui. Parske donk, tout le moun i gard anou la, si zot i vé alé oir in prestasion d'in artis, i fo alé au Port. Ben, dan marshé forin, défoi, néna dé group ki pas é ki mèt in pé larmoni, kan demoun sa ashté zot légim, tousala. Ben, défoi, néna dé group séga osi, hein. Ah oui. Ah oui, néna dé group séga osi, néna de tout stil. Ben, lé gayar, sa, sé kèl zour sa, la semèn sa ? Ben, sé le mèrkredi. Le mèrkredi ? É le samdi, parfoi le dimansh. Ah, dakor. Au Port. Au Port, oui. Au Port, dakor. Hein ? É sa, mi big up an pasan Patrick, le teknisien, in super teknisien. Lé bon, alor. Ékout, nou va alé fé in morso tout de suit. Voilà, zot va alé fé in morso tout de suit isi parske, ben, kan nou lé si Kanal Austral, forséman, ou shant in morso. Ben oui, tout à fait. Dakor. Shant in promié morso la, sé koi sa ? Legalize it. Sa vé dir, sa ? Sa vé dir légaliz ali. Légaliz ali. Koman i di sa an anglé ? Legalize it. Legalize it. Ouais, légaliz ali. Légaliz ali. Ouais, parske sé sa an kréol, hein ? Oui, an kréol. Légalizé tout. Tout légalizé. Légaliz it. Oui, légaliz ali parske sé in médikaman. In médikaman ? Sé sir. É légaliz koi ? Hein ? Légaliz koi ? Ben, le zamal. Ah ! Non, moin té vé pa, ou té vé pa té di amoin sa, mé bon. Mé li la di amoin konmsa. Non, ben, lé konmsa, sé in vérité, parske sèt plant-la, i égzis dopi dé miliar d'ané. Hein. É sèt plant-la, malérèzman, anfin, érèzman pou nou, i tir lé doulèr, i tir bonpé de shoz é i soign le Parkinson. Lé bon. Imazine aou. É nou va alé ékout aou, la, pou nou rovien in ti kou é nou sa parl in ti pé de sa talèr. Alé, bon, hein, alé, à tout de suite, la. Richard la déza préparé tousa. Banna i shant sèt shanson-la pou nou. Apré, nou rovien dan in ti linstan. Pa bezoin kritik ali. So legalize it, yeah, oh, yeah, I. Apré zot va oir koman i lé, koman i lé, koman i lé. Tout demoun i fim dési la tèr, Bondié, kan nou koné na lontan sa i fo légalizé. Parske Peter Tosh, Bob Marley, tousa la fini shanté. Légalizé, parske pou le pèp i donn lamour, la rout dési la tèr, Bondié, ouais. Anou, nou, sèt La Rényon, koman i lé, nou yèm sa oté, nou apèl sa zamal. Sa i donn la fors spirituèl de Jah. So legalize. Pa bezoin kritik ali, non, non. So legalize, yeah, oh, yeah, I. Apré zot va oir koman i lé, koman i lé, koman i lé. Ritim, ritim. Moin mi yèm zamal kan lé bien fèrm, kan li néna la shèr, kan li néna an kantité. Kan mi fim sa pou èt libéré dan mon léspri, pou moin èt highway, highway, é Jah otwé. I amenn amoin anlèr laba dan le mond spirituèl. Sak lé pli méyèr dési la tèr. Parske dési la tèr, néna la èn, néna la gèr. Mé moin mi vé évit sa pou tout lé frèr. So legalize. Pa bezoin kritik ali, non, non. So legalize, yeah, oh. Apré zot va oir koman i lé, koman i lé, koman i lé. Oh Lord. An plin studio. On est avec toujours ce groupe-là, avec Doro qui est avec nous, avec Tony Jaa. Tony Jaa qui est avec nous, et pour parler de ce sujet-là, cette chanson, légaliser. Légaliser. Ou lé pou ke le gouvèrnman ki lé an plas aktièlman, oubien ki sera an plas aktièlman, parske la ou nou la tourn lémision la, le gouvèrnman lé pa ankor an plas, hein, ki légaliz vréman le zamal isi, kan nou di le djamal, tous les noms qu'on peut apporter à cette plante qui est, comme on dirait, ah bon, majestueuse, ah bon, ou koné koman i di sa, li, hein ? Oui. Kanal Austral lé majestueuse. Hein ? Eh ben, cette plante-là, pou ou osi, lé majestueuse. Pou moin, sèt plant-la lé majestueuse é mistik osi. É ben, lé médisinal sirtou. Ouais. C'est une plante qui est connue depuis la nuit des temps, ça. Les pharaons utilisaient, enfin, nous connaissons le djamal, mais cette plante qui pousse un petit peu partout dans le monde entier et qui rend service un petit peu au plus grand nombre. Ben oui. Ah, koman li la rann aou sèrvis, li ? Ali, koman li la rann amoin sèrvis ? Ben, li la soign amoin bonpé de shoz. De quoi ? Hein ? De quoi ? Si mi sa di aou vréman. Eh, di anou, nou lé la ant nou, la. Ouais, di amoin, ouais. Ben, li la soign amoin de lésklavaj mantal. Esclavage mental. C'est un mot qu'on a créé tout de suite pour l'émission-là, ou bien sinon il existe depuis longtemps, ce mot-là ? Non, i égzis, ben, dopi ke, ben, le sistèm la, la kréé son sistèm. Kan ou di lésklavaj mantal, la, sétadir ke li libèr aou d'un certain nombre de choses. Oui. Li libèr aou de koi ? É, ouais, kan mi na traka, hein, kan mi lé an kolèr, ouais, kan mi lé tris, ouais, é kan ma bezoin travay, oubien kan mi lé malad, ben, li soign amoin, li, ma bezoin, oui. Hein, li lé kamarad. Sé out ami. La méyèr ami. Méyèr ami. Ben. Hein. Ah ouais. Mé pa pou otan ke mi itiliz ali toultan, tou lé zour, atitré. Mé parèy, kan ou na in kamarad la, i fo pa tou lé zour lé sou pié osi, parske sinon sa lé pa bon osi. Ben oui, hein. Sé zis kan ou na bezoin. Mi na dé zokipasion osi, hein, fo pa kroir, mi travay, mi na kan mèm dé responsabilité, mi lé pèr de fami. D'ayèr, mi big up, mi fé in spésial bizou à ma femme et mes enfants. Voilà. Ouais. Ben, sé pou sa. Sé pa pou otan ke mi sra pa responsab par rapor mi fim sa, oubien mi di lé konmsa. Non. Kan ou la désidé de shanté sèt shanson-la, légaliz ali, hein, dan out tèt, sété koi ? Sétadir ke ou la pi pèr domin de fimé, parske zordi, kan ou fim, ou la pèr koi ? Bann, Avan, mi diré, moin, mavé pèr kan mi té fim. Mavé pèr de regard dé jan. Mavé pèr koman zot té pans, té di, Babilone ? Regard marmay la, koman son zié lé rouz. Ou lavé pèr in pé bann zandarm, bann polisié, bann zafèr ki vien. Mavé pèr mèm, parske banna i apèl sa Babilone, hein, mé bon, mavé pèr mèm, parske banna i di, oh, lé pa otorizé, ouais. Ouais. Ben, zordi. Li lé semi-otorizé ? Ben oui, parske non, excusez-moi, mi koz in ti pé avèk li la, hein. Ou konpran, parske la, ma trouv in boug pou koz in pé avèk moin la, d'in sizé ke lé inportan, parske i fo nou koz in ti pé de sa. Li lé semi-otorizé zordi ? Le CBD, ou kroi banna i sa lès ankor ? Hein. I vann dan stasion sèrvis, koné ? Néna osi, ouais. Hein, néna i vann dan stasion sèrvis, koméla. Bio, tout. Hein. Oui. Ouais, ouais. Néna le pa bio é le bio. Ah, néna le pa bio, le bio. Ben oui, parske zot i di sèl-la lé bio é lot sé koi alor ? Hein. Ah ouais, ouais, ouais. Mé an tou ka, moin, mi fim pa li. Fim pa li. Non. Ah, ah. Parske moin la éséyé, é li fé aou zis in ti zafèr, apré li fé... Tout de suite, la fini. Tout de suite, la fini. Ah ouais, léfé i mont pa. Léfé i mont pa. Léfé i mont pa. Non, mé pou fé mon péi. Hein, out péi. Mon péi, out péi, sé lekèl ? Mon péi, sé La Rényon. Ouais. Na tout nasion, na tout zafèr, é na manzé, na tout zafèr, ben, konm i fim in ti zafèr la, i fo ou san le ti lodèr mang karot dèrièr. Ouah, té, ben, ou koné alor. Mé koné pa, mé... Ah, ben, té, ben, koman ou koné sa mang karot ? Mon oblizé, mon oblizé èksplik aou in ti pé kosa i lé. Kan ou san se ti lodèr mang karot dèrièr la, mé la, zistoman, la, ou san ke sé le péi. Sé konm in frui. Sé konm in frui ou dégust. Ouais. Ou dégust ali, é mi di aou fransman, ben, apré le boulo, sé konm in bièr. I poz aou. Ouais. In bièr i fé grosi aou. Oui. Lalkol i donn aou dé troi maladi. Ma zamé vi in moun i fim, ma tonm malad. Ma zamé vi in moun i fim, lé mor avan son az. Koman ou ésplik sa, ou ? Anfin, mi fé pa lapoloji du zamal, non, hein. Non, ben, mi ésplik solman lé shoz. Mé ésplik aou zis in ti trik ke résaman ma konpri par rapor a kèlkin la ésplik amoin in ti pé osi. Kan ou fim le zamal la, i rann aou pozitif. Ouais. Ou oi tout sak lété négatif de out zourné la, ben, i fé disparèt sa. Ah ouais. Donk sé pou sa li fé disparèt la doulèr, li fé disparèt le traka, li donn aou lapéti, li mèt aou bien. Èske li rann aou moin sovaz ? Ah oui. Parske ou koné, in pé d'moun lé sovaz, dor, hein. Ah oui. In pé lé sovaz kan mèm, hein. I afol pou ninport koué, i énèrv pou ninport koué. Èske kan ou fim, eh ben, li apèz aou é li rann aou in ti pé moin sovaz, sétadir ke mèm si néna in moun i vien kri in pé, in kou, i di koué, eh, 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 kri pa si moin, domin ou va kri si moin, mé pa zordi. Ben, lèkspérians la été fé. Hein. Ben oui, parske, ben, kan mi fim pa, défoi, ma anvi dir lé shoz, mé lé inpilsif. Si mi boir de lalkol, dirèk. Pa bon ? I sava, i batay dirèk. Ouais, ouais. Si mi fim, mi pèz mé mo, mi réfléshi, mi di, ah, dakor, pétèt la pèrsone lé konmsa, é pétèt... Bien sir, bien sir. Mi vé konprann, moin, èske lalkol é le joint, in zamal, hein, oui, ki lé in drog dous. Oui. Pa in gro drog, hein, parske sé lé gro, nou parl pa de drog, non, non, nou parl pa de Stasia ou in machin konmsa. In drog dous konmsa. Èske le mélanz de lalkol é le zamal lé pa bon ? Lé pa bon. Parske mi koné in pakèt d'moun isi, dor, ki vien isi shé nou, hein, é ki fim osi, parske ou koné lé zartis, tout le moun i fim in ti pé. Bonpé d'artis, i boir pa. Dakor. I boir pa. Lalkol lé pa bon. Soi ou fim, soi ou boir. Mé ou pé pa mélanz lé dé. Ben, si ou mélanz lé dé, sé ke ou na pi, koman dir sa, out dégré d'éfé, ou gingn pi atenn, ou gingn pi trap in not, koman dir sa, in not savèr, an fin de kont, ben, ou lé fine arivé. Hein, hein. É ou, kan ou fim in ti kou, ou ariv a ékrir dé tèks, ou ariv a fé in ti pé, out sèrvo, ou na linprésion ke lé in ti pé pli ouvèr. Oui, i inspir plis. Ah ouais. I inspir plis du fé ke, ben, ou rant an konèksion, an fin de kont. Oui. Ou rant an konèksion avèk le divin. Mé poukoi banna i di konmsa ke fimé lé pa bon ? Fimé tue. Anfin, fimé le zamal, fimé la sigarèt tue. Ou vé savoir vréman ? Oui, mé mi vé savoir poukoi banna i di konmsa ke fimé tue, alor ke si ou di amoin le kontrèr, té la. Ben, fumer ne tue pas. Si ou fim in trik natirèl. Déza, ou pèy pa TVA la-dsi, hein. Regard la prèv. Ou pèy pa rien, zinpo la-dsi, hein. La prèv, le nonb de jan ki fim, sé pou sa ke pétèt ke banna i di konmsa ke fimé tue, parske bann gouvèrnman la, la di konmsa ke la sigarèt tue. Oui, parske parske néna la mora, néna in ta zafèr dedan. Sa, demoun i koné pa, hein. Ma fé in, koman ankor, in staz la-dsi. É mi pé dir aou ke néna plis de 50 produi dan in sigarèt. Ah ouais. Dan zamal, la pa rien. Dan zamal. Néna rienk in pé fimié. In pé fimié dolo. Ouais, in pé fimié sheval, in pé fimié, é mèm si la poin. Kabri, in pé fimié. É mèm si la poin. Koshon, mèm in pé fimié bèf ladan. É tandi ke lalkol, la, li fé pa réfléshi aou, mé le zamal i fé réfléshi aou. Ah. É sé pou sa ke le gouvèrnman i vé pa ke nou fim. Sé pou sa k'ou di ke le zamal i fé pran aou konsians. Li fé pran amoin konsians de bonpé de shoz. Ouais, ouais, mé bon, mé moun i ékout anou konmsa, li lé pa dakor avèk ou, la. Voilà. Mé la, mi antann azot, moin, la, dayèr, hein. Mi antann azot, mé pa dakor avèk ou, la. Apré, sé mon avi. Sé mon avi. Tout le moun i pé avoir zot avi, apré, voilà. Moin, ma fé lèkspérians dé dé. Lalkol, li rann amoin trè mové. Le zamal, li rann amoin, konm ou voi la. Kalm, trankil, trankil, pozé. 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 É réfléshi avan d'agir. É réfléshi. Ouais. É pèrmé aou d'ékrir osi dé shanson. In shanson ke la, ou va intèrprèt anou la, ben oui, la dézièm shanson, ma lavé shant, Jah is my king. Jah is my king. Jah is my king. Alor, Jah, mi koné, my king, sé koi ? Jah, Jah, sé Dieu. Jah, ouais. My king, sé mon roi. Sé mon roi. My king. Dieu, ah, d'accord. Dieu est mon roi. Jah is my king. Le jazz est mon roi aussi. Non, pa jazz, hein, Jah. Jah, oh, d'accord. J-A-H. Défoi, ma linprésion, moin osi, mi fim dé kou, moin, la, sé, non, mé koman fim dé kou konmsa ? Non, moin, mi réfléshi pa konmsa. Ah, ou fim pa, oh. Fim pa, moin. Ah. Ouais, ouais. Ben oui, Jah is my king, sé Dieu est mon roi. Jah is my king. Ouais. Poukoi ou shant solman an anglé konmsa, oh ? Ma la tradui zis in ti pé le refrin. Le refrin. Konm le riddim, i vien de Cilaos laba, dayèr, big up Ben Aïcha. de Cilaos laba. Nou la anrozistr sa laba avèk li, é le tit, sété Jah is my King. Ouais. Du kou, li la di amoin, si mi vé larg in son dési, ékri in shanson é pozé dési le riddim. Bin, alon poz sa tout de suit. Bin, alon poz tout de suit é apré nou ésplik. Alon fé tout de suit. Lé bon ? Hein ? Yes, sir. Richard, nou sa fé sa tout de suit, hein, parske nou néna ankor dé shoz a parlé zordi. Mi èm bien la ti limièr vèr la, Richard, hein, mèm in ti pé zone, in ti pé rouz, in ti pé ékléré. Se soir, nou na linprésion ke nou lé ékléré se soir, hein. Sé pa pou otan ke nou lé sipèrvizé, hein. Nou lé zis ékléré se soir, hein. Nou sava tout de suit. Jah est mon roi, et ça, c'est la vérité, ouais, ouais. Jah is my king. For the eternal will illuminate, oh yeah. Jah is my king. For in him, yes, I have faith, I have faith, I have faith. Venez mes frères, pour réchauffer de la lumière, car le lion de Juda vous guidera vers l'éternel amour. Venez mes sœurs, lavez-vous des mauvaises tentations, car l'amour est le chemin de la vie éternelle. Jah is my king. Oh, the eternal will illuminate. Oh yeah, oh yeah, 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 yeah. Jah is my king. For in him, yes, I have faith, I have faith. my king. Ankor isi mèm, in, avèk JJ Doro avèk nou. Koman sa va ? Oui, ou lé toujour la ? Trankil. Oui, toujour bien avèk nou, in ? Oui, alèz. Dan la parti mizik, ou. Oui. Mé zordi, nou na kèlkin avèk nou ki li lé dedan la mizik. Oui. In ? Koman ou la fé pou konèt ali ? Mé moin la koni ali o marshé forin du Port. Marshé forin du Port ? Oui. Ah, fameux marché forin du Port, la. Oui, voilà. Avèk Toto Ganja. Ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Sé la ma koni Tony Jaa. Ah ouais. É sé kan li la shanté, mi di, ah, le gars, lavé in voi. Oui, franchement, le gars, in voi. Mé èske o-dela de la voi, lavé osi kékshoz ki intérès aou dan sak li di ? Parske ou pé avoir in voi, mé apré, ou pé dir dé bétiz, in ? Oui. Mé èske dan sak li dizé, la intèrpèl aou kan mèm ? Mé an fèt, sé kan li la shanté, la, ma santi le grin. Le grin de son voi. Sa, oui, ali, par kont, ah ouais, li aport kékshoz. Ah ouais, in téknisien, ou. Ah oui. Ouais, in téknisien. On peut dire ça comme ça. Ouais, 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 ouais. Mé o-dela de la téknisité, la, in, néna kan mèm kékshoz ke kan ou shant, la, in, ou na dé shoz ke ou la anvi de dir. In ? Oui. Na bonpé de shoz k'ou la anvi de dir. Ah oui, bonpé de shoz. Ou dénons in ti pé, ou, konm mi dizé talèr, in ti pé angazé, mé bon, ouais, bon, tout le monde est un peu engagé. Hein, ne pas s'engager, c'est encore s'engager, disait un grand philosophe, Jean-Jacques Rousseau, hein, qui disait ça, ne pas s'engager, c'est encore s'engager, hein. Mé apré, na son kamarad osi, pa Jean-Jacques Rousseau, excuse-moi, hein, c'est Jean-Paul Sartre qui disait ça, hein. Défoi, mi tronp in ti pé. Parske Jean-Paul Rousseau, li la di in ot shoz, li di que tous nos engagements nous font penser que nous sommes plus ou moins libres. Dé filozof, in. Dé filozof, bien sûr. Inn dan lé zané 1700, lot dan lé zané 1900. Donk, du kou, pa grav. Donk, dan tout bann morso la, ou na vréman linprésion ke ou lé lib kan ou shant bann morso la. Ah oui, mi lé totalman lib. Totalman lib. Totalman. Ah ouais. Parske mi lé dan in inivèr ousa pèrsone i gingn atenn amoin, in. Ah ouais, ouais, ouais. Mi lé sèl abor é, fransman, é sé la vibrasion avèk le divin. Ah ouais, ouais, ouais. Fo vréman k'ou fine fim in ti kou avan, oubien sinon toultan ? Mèm san fimé, mi lé konèkté avèk li. Alor, dan la zourné, ou fim konbien ? Alor, nou pé dir, in, de toute façon, ça va être légalisé, de toute façon, hein. Ah bon ? Oui, bien sûr, avec le nouveau gouvernement, ça va être le cas. Kan ou fim, ou fim le matin, le midi, le soir, oubien ou fim le matin à 10 heures, le midi à 15 heures, épi apré, in ti pé le soir ? Si, amoin, mi lé konm in rastaman, moin. Mi fim le matin, mi fim le midi, mi fim le soir. I kout in moné, sa, non ? In ? I kout in moné, non ? In plant. Ou plant ? I kout moin shèr. Ah ouais, donk ou par du producteur au consommateur tout de suite, ou pa d'intermédiaire chez ou ? Si, ben, pourquoi encore passer par un autre intermédiaire, vu que c'est une plante Au moins, naturel, ou koné kèl fimié ou la mèt dedan. Ben, mi koné kosa mi fim, ben si. Ben oui. Parske na dé troi i mèt ninport koi dedan. Ouais, ouais, ouais. Alor, esplik amoin in ti pé, in, aktièlman, nou na plizièr tip de zamal, in. Nou lé in télé lib, nou inkièt pa, in. Nou na de l'astreinte, par égzanp, l'astreinte. L'astreinte. L'astreinte, par égzanp. Ou na le péi. Le péi. In, bien sûr, le péi ousa na vréman le ti gou de mang karot dèrièr. Ouais, koné. Apré, ou na ankor dot ankor ki vien in ti pé d'ayèr, ki mont tout de suit, ki plant dé kou, an 2 moi, la fini, sa i mont pa pli o ke sa, i plant si balkon laba, épi apré, ke pétèt ke lé pa osi mové ke sa, mé mi koné pa, moin, mi fim pa. Donk, du kou, aou, sé koi out, bon, sé péi ? Oui. Péi. Péi. Péi toujour. Péi, 974 reprézant. Ah ouais. I figir aou ke an Hollande laba, banna i di konmsa ke le méyèr zalman i sort isi. Ben, bien sûr. Tout le moun i koné. Bah, voilà. Mé ou pé alé dan l'océan Indien, mèm isi, nou lé a Maurice a koté, nou lé lot koté laba, mé tout le moun i koné ke sa. Ou koné poukoi ? Parske isi, nou na lé méyèr létshi. Ben voilà. Parske isi, nou na le méyèr zananas. Parske isi, nou na le méyèr mang. Nout bibas lé méyèr. Ben, koman ou vé ke lé zamal lé moin bon isi ? Lé pa posib. La vaniy. La vaniy lé méyèr isi. Nou na in sol ke lé jenn. In sol ki lé volkanik. É donk, du kou, nou néna dé produi isi ki lé de méyèr kalité parske dé produi ki lé isi de la Genèse. Sé pou sa ke... É mi parl pa du liv de la Genèse, de la Bib, moin la, mi parl de la Genèse, du komansman de sèt tèr rényonèz ki lé la dopi apépré 4,5 milion d'ané. Milion d'ané, oui. Milion, oui. Hein, pa miliar, hein. Voilà. Milion, oui. Ouais. Donk, isi, nou néna in tèr ke lé propis a planté dé shoz ki lé bon. É nou néna in zoli péi. Nou néna in zoli péi. Mi di ankor, ou yèm out péi ? Ah, mi yèm mon péi, moin. Ouais, ou yèm out péi. Sa, La Rényon la, sé mon péi, ousa néna bonpé mélanz, bonpé kiltir. Ouais. É néna souvan dé jan, mi antann i di parlé, ouais, La Rényon sesi, La Rényon sela. Non. La Rényon lé konm i lé, néna son mantalité, néna son kou d'kolèr, bin, li lé konmsa, sé sa. Dakor. Ok. Lo san lé konmsa. Sa ékout aou tout de suit ankor in ot shanson. Alé, nou anvoy lot. Dernièr shanson. Koman i apèl ? Koman i apèl ? Remèrsiman a Dja. In remèrsiman a Dja. Ah bin, fo remèrsié Bondié. Ah bin oui, bien sir, bien sir, fo remèrsié ali. Bin, fo remèrsié. Hein, fo remèrsié ali, hein, parske kisa i fé pous tousala isi ? Sé li. Sé li. Hein ? Justement. Voilà. Hein ? Nou sava tout de suit ? Nou sava. Alé, lé parti, nou revien ankor dan in ti linstan. Mi rann gras a Dja. Oh oui, li lé tré bon. Ke tout bann kaz édé. Oui, son bonté lé étèrnèl. Ke tout bann fami i di, oui, son bonté lé étèrnèl. Ke tout sak i krin Dja édé. Oui, son bonté lé étèrnèl. Dedan mon détrès, moin la invok Dja. Dja la égzos amoin é mèt amoin ola. Dja lé avèk moin, mi krin pa rien. Ouais, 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 ouais. Kosa demoun i pé pèy amoin. Dja lé avèk moin, li lé mon sekour, sekour, sekour. É nou oi nout bann zénmi tonbé, tonbé, apré nou rann gras a Dja. Oh oui, li lé tré bon. Ke tout bann kaz édé. Oui, son bonté lé étèrnèl. Ke tout bann fami i di, oui, son bonté lé étèrnèl. Ke tout sak i krin Dja édé. Oui, son bonté lé étèrnèl. Débray, débray. Dedan mon détrès, moin la invok Dja. Dja la égzos amoin é mèt amoin ola. Dja lé avèk nou, nou krin pa rien. Ouais, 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 ouais. Sa demoun i pé pèy demoun. Dja lé avèk nou, li lé nout sekour, sekour, sekour. É nou oi nout bann zénmi tonbé, tonbé, apré nou rann gras a Dja. Oh oui, li lé tré bon. Ke tout bann kazédé. Oui, son bonté lé étèrnèl, ke Kanal Austral i di. Oui, son bonté lé étèrnèl, ke tout sak i krin Dia i di. Oui, son bonté lé étèrnèl. Glorieux le nom du roi David, qui a écrit les psaumes, des louanges pour remercier Dia. Rastafari, roi des rois, seigneur des seigneurs, lion conquérant de la tribu de Juda. Haile, Haile Selassie. Ha! Simply Studio, Vibration Lion, Tony Joe, Rastafari. Eh ben, on est encore là, on est toujours de là, je sais pas, c'est de là. Au-delà. C'est de là. Ah, ou fine fimé, pa moin. Ah, osi, i fim in ti pé de tan zan tan. Konm la, les mœurs se libèrent, nou pé dir, hein ? Si, mi té fim avan. Ah, mintnan ou la arété ? Ma arété parske mi té èk in tantine. Hein. Oui. Out madam la di, oh, arèt. Ouais, par rèspé, ma zafèr, mé zordi, pi la, lé bon, sété. Ah ouais. Oui. Koman sa ? Pi la, bin, mintnan, li fé son vi, mi fé le mien. É donk, du kou, ou pé fimé in ti pé ? Ah, bin oui. I libèr aou in ti pé plis ? Oui. I évit aou de pansé in ti pé apré ? Oui. É le shagrin, i pèrd in ti pé kan ou fim ? Oui. Karéman. Ah, dakor, dakor. Ou pans a ot shoz, koi. Oui. Eh ben, dis donc, hein. Ah oui, la preuve. La preuve, donc, la preuve. Non, non, mais c'est, en plus que c'est un médicament, c'est un bon copain. C'est un consolateur. Et non, non, mais en plus que le zamal, c'est un médicament, mais il est aussi quelque chose qui est, ou médecin aussi, presque à la limite, là. Ah oui. Ou psychiatre, presque, mi diré. É li konsol bien. C'est ça. Un psychiatre, quoi. Ah, si. É kroi amoin, i oubli, hein. Ah ouais. Ouais, franchement. É zordi, ou refim in ti pé, de tan zan tan. Oui. Mé ou lé pa in gro konsomatèr, ou, non, non, an fin de kont, mi fim kan mi lé pa bien. Kan ou lé pa bien ? Ouais. Ouais. É aktièlman, ou lé pa bien souvan ? Hein ? Aktièlman, ou lé pa bien souvan ? Ouais, an se moman, oui. Aktièlman. Ouais. Donk, ou fim in ti pé plis. Voilà. Hein ? Mé ou plant pa, ou donk i kout amoin moné, parske non, i fo nou dir o jan ke fimé i kout de larzan. Parske nou la in pé di fimé i tié. Mé fimé i kout de larzan kan mèm, fo lé... Pou sak i gingn pa planté, oui. Sak i gingn pa planté, ali, rod pa li, ali i gingn planté. Hein, mé, oh, fimé i kout in ti moné kan mèm. Oui, i kout in ti moné. Hein, sé in budget kan mèm. Oui, oui, voilà. Mé apré, ou fim pa osi, la sigarèt normal. Non, sigarèt normal, non. Donk, du kou, le budget k'évantièlman kèlkin i pouré mèt dan la sigarèt normal, ou mèt ali dan out ti join. Voilà. Apré, mi lé pa in gran fimèr, mi fim vréman kan mi lé pa bien. Ah ouais, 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 ouais. In ti roulo, i kout konbien ? 20 éro ? Ouais, éro, ouais. 20 éro, in ti roulo. Sa va ? É moin, kasé lé kui, sa. Té la, fine konmsa. Non, mé alé, dan in ti roulo, ou koi, ou fim koi, in semèn, non ? I pouré. Si ou partaz pa èk in kamarad, parske mi koné zot tout lé ka, i na rienk kamarad. Bin, moin, i pé arivé 2 semèn. 2 semèn i pé arivé. Ouais. Hein ? Donk, 20 éro dé semèn, sa fé aou 10 éro par semèn. 10 éro par semèn, si nou konpar in paké de sigarèt ki kout in ti pé plis ke 10 éro. 40 éro par moi. 40 éro par moi. Donk, sa va. Pou aou, 40 éro par moi, lé pa la mèr a boir, mi vé dir, mé an tou ka, li lé an plis d'out médsin, out psikiat. Mi koné domoun sa kriyé, domoun sa kozé, pétèt talèr le CSA sa bèz amoin, sa bèz amoin, sa di amoin sa fèrm la télé la, hein. Ou koné, hein, koman i lé isi, hein. Dé k'ou komans a parl de kékshoz ki lé o-dela de la kiltir normal de linformasion, lé pa bon. Mé nou, nou vé èksplik a tout le moun ke, eh ben, i fo pa fimé, sa sé sir, hein. Oui. Mé il y a quelquefois où la médecine ne peut rien. La médecine i géri de bonpé de mo, mé li géri pa kan out fanm i kit aou, ke ou retrouv aou dan la pénonb le pli konplé, le noir le pli konplé. Oui, oui. Kisa sa ni soulaz aou anndan la ? Pèrsone. Pèrsone. I fo aou, ou sort aou anndan la. Voilà. Hein ? In ti pé konm ou plonz dan lo é k'ou lé noyé anlèr, é ben ou fé dé bras pou remonté a la sirfas. Ouais. É si ou lé pa édé, la poin ni anvoy aou in filé, in kord, in afèr konmsa, ou lé pèrdi. Ah oui, ou lé pèrdi. É ou éséy de shèrsh out kord. Voilà. Pou éséy de remonté. Voilà. Hein ? Aktièlman, lé myé ? Hein ? Aktièlman, sa va myé ? Aktièlman, sa va ? Ouais, fé alé. Fé alé. Va alé myé apré. Oui. Koné in madam ki sa va, li revien, li. Parske li koné out kalité. Non, sèl èk moin, li revien pa, li. Li revien pa, li ? Non, non. Hein. Li koné tro koman i lé. Koné tro koman i lé. Oui. Hein. Oui. Lé sir, sa. Lé sir ? Oui. Ou lé sir ? Oui, oui, sir. Lé bon, alor, OK. Nou va fini sèt émision-la avèk in ti pé plis de joi. Oui. Zot i vé bien. Oui, bien sir. Hein, ou koné de ki mi parl ? Oui. Hein, koman i apèl ? Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Ah bon, lé avèk nou. Ah bon, sa ni rozoinn anou dan in ti linstan parske, ah bon, i sa fé anou in ti final la, konmsa, in inprovizasion konm le signe, ali gingn fé. Ah oui, rienk ali gingn fé sa. É moin, mi koné pa a koi li kartonn. Ki ? Ah bon. Ali, li kartonn o natirèl. O natirèl, li ? Ah, tro for. Ah bon ? Li lé tro for. Ah bon. Ah bon, ah bon, vien, oh, fé in ti tour avèk moin, vien, vien in ti kou. Ah bon, i paré ke banna la di konmsa, ou kartonn o natirèl. Hein, alor, mi koné pa le natirèl, si na in ti gou de mang karot, oubien si na in ti gou de zanana Victoria. Ouais. Hein ? Ah, ou la, ben, vien, ou vien, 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 asiz la. Ah bon, la rozoinn anou, hein, bien sir, hein. Richard, excuse-nous, hein, on a pris un petit peu plus de temps que prévu, mais ça va parce que, non, mé mi èm pa kan Abon i asiz koté moin. Ah bon ? Li pran tout la plas. Salut, salut, ben, bonsoir, bonsoir, koman, Vibration Lion. Yes. Vibration Lion. Bonsoir, DJ Doro. Doro é Tony Jaa. É osi Jean-Claude Coindin. É ben, moin la pas in ti moman trankil avèk banna. Moin la rant dedan, moin la intèg amoin konmsi mi té in Rastafari sérié. É mi lé tro kontan, on diré zafèr la lé bon mèm, moin. Ah, le zafèr lé bon mèm laba. É ou kartonn a koi, ou ? Ben, mi kartonn avèk le natirèl. Sé koi le natirèl la, la fimié sheval la ? Parske mi na pa fé sheval, moin, fanm, dopi dan in pé, sak ou vé. Li apèl natirèl, li apèl natirèl. Non, mé mi kartonn normal, moin, épi apré, lé konmsa, dopi tan pti, mi ré tirbilan. Mé lé tirbilan, ben, mi tirbil. Ah, i na pa bezoin zafèr an plis, li na déza le power. Li na déza, hein. Non, pa Obélix é Astérix, sa, nou na Obélix, sé tonbé dedan dopi tan pti. Ah, li, li paré li lé tonbé dan la marmit dopi tan pti. Oh, ba, tonm dan marmit dopi tan pti, le kokot la pété. An tou ka, mèrsi bien zot tout, hein, mèrsi bien d'èt avèk nou dan sèt émision-la. Mèrsi, hein, zot, machin, hein, mèrsi, mèrsi, nou la konèt in ti pé. Mèrsi, Richard. Eskiz anou si nou la parl in ti pé de sujé ki fash in ti pé les grands de ce monde, mé lé pa grav parske nou, nou lé pa les grands de ce monde, hein. Nou vé zis parl des choses qui se passent dans ce monde é ke lé zot la anvi de kashé alor ke nou, nou na pa anvi de kashé tousa. Simplice Toudja, konm i di toultan. Simplice Toudja. Dans la simplicité de Dieu. É mi pé dir in ti mo, silvouplé ? Bon, demoun, néna bonpé demoun i di amoin, té, moin la vi azot, moin la vi aou, moin la, nanana, fé ke manzé par isi, par laba. Ben, mi di bonsoir, Daniel Genepi, du koté, sé la ptit il, parske li la di koman ou vien laba, ou na travay laba, koté son kaz, é li èmré ni oir aou. Mé solman, li gingn pa parske lé loin, li trouv lé loin. Ben, pou demoun lé loin, anou, nou reprézant azot. É Lion. Vibration Lion. Vibration Lion, Doro, Jean-Claude Coindin, nou reprézant azot tout La Réunion dans le monde entier. Yes, I. Eh bon, OK, mèrsi. Nou sa fini avèk in sirpriz, in sirpriz ke, ben, ki par zot télé la, alé pa pisé, parske dan in instan, zot na anvi de pisé, zot va alé pisé, i pé atann 5 minit, in, pa de problèm, sa, in. Ébin, ah bon, sa fé zot in ti prestasion la, ah bon, sa ni an sèn tout de suit la, pou finalizé sèt émision la, avèk in intèrprétasion ke li mèm i koné, in, in intèrprétasion, la poin non. Linprovizé, par rapor, banna mèm i donn amoin linspirasion, an fin de kont. Kan lo reggae i zoué, bin, mi lé dedan, é kan mi oi bann gars la antrin zoué, bann kamarad amoin, é La Rényon i zoué, bin, mi lé kontan, é on diré mon léspri i di, té, rant dedan, rant dedan, rant dedan, voilà, pa apèl amoin rien, ma di, é mi vé shanté. Yes. Bon. An plis, apré léspri lé pa in malbar, li, in. Donk, du kou, nou sava tout de suit. Mèrsi Richard ki lété avèk nou zordi a la teknik. Nou fini sèt émision la avèk in intèrprétasion in pé inprovizé de Ah bon ce soir, isi mèm sur Kanal Austral. Mèrsi pou lékléraz, mèrsi pou tout se jeu de lumière ke zot la fé zordi shé nou. Mèrsi pou la dékorasion de sèt sèn. Mèrsi Richard ki nou fé in gran plan sur sèt ti sèn la, mitik de Kanal Labou, konmsa banna i di sa, man. Kanal Austral, lé mazistral. Voilà, exactement, hein. Mèrsi, Doro, nou retrouv ? Ah, mèrsi azot osi. Mèrsi. Mèrsi, Jean-Claude. Eh bien, mèrsi. Nou nou retrouv la semèn proshèn ankor dan in ot émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr, comme d'habitude, é pétèt pou parl de sujets et d'autres qui intéressent tout le monde. Rasta, i fé koman, bann rasta ? Non, sa pa la, la pa le son, non. Sé koz pa sa. Eh, tout le monde. Gard sa, gard sa, son la fé koz pa. Ben Aïdja, Ben Aïdja dan la plas, Ben Aïdja. Silence, ouais. Bon, alé, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste, bien sûr, sur Kanal Austral. Alé, à bientôt. Mizisien dèrièr la, ay, ay. Le reggae, hey, sé le reggae. Le reggae, hey, sé le reggae. Isi La Rényon, nou na reggae man, man. Isi La Rényon, nou na reggae man, man. Partou sa va. Nana tout moun zoué reggae. Isi La Rényon, nana tout moun zoué reggae. Tony Dia, koman i lé ? Tout le monde est là, koman i lé ? Atèr la, nou défoul, Kanal Austral, reggae dan la plas, défoul, défoulé. Dja, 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 sé Bondié, la reggae anou na atèr la. Dja, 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 Kanal Austral, pas la bou. Dja, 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 dja lé la. Dja, gitaris, piano, batri, tout lé la. Dja, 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 Rastafari. Hey, hey. Woo. Isi, nou néna tout. Pa bezoin alé loin. Sé La Rényon, isi, néna tout, tout, tout. Kan ti kroi isi, koué ? Isi, nou néna tout. Isi, La Rényon. Défoul le reggae. Djo, djo, djo. Bidjo, bidjo, bidjo. Yes, yes, yes. Biye, biye, biye. Rasta, rasta. Rastafari. Rasta, rasta. Woo! Batèr lé bon, batèr lé bon, batèr lé bon. Gitaris, al rad in ti solo. Woo! Woo! Yeah! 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 Kan lé bon, kan lé bon, kan lé bon, nou di lé bon, kan lé bon avèk Abon, partou lé bon. Kan lé bon, kan lé bon, kan lé bon, isi lé bon. Kan lé bon, kan lé bon, nou di Abon. Woo, reggae dan la plas, sa lé zoli. Gard in pé DJ, koman i défoul. Woo, papa, woo, maman. Fouin, fouin. Larg in ti solo pou nou, fréro. Larg in ti solo pou nou, fréro. Kanal Austral. Kanal Austral. Hey, pas koté, koté Doro. Sa in marmay isi anwo, i koné ali. Sa koi li mont konmsa la bou, li défoul ali. DJ Doro, larg in afèr. Woo! Yeah! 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 Zoli! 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 Mintnan, Doro fine zoué, mi sava koté basis. Li ral dési la kord, vèy in kou koman li zoué. Ékout ali tousèl, zot tout dèrièr koupé, lès ali défoulé. Fé krézé la kord, frèr. fé grisé la kord, frèr. Wouh ! Reggae, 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 reggae. Hey, reggae, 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 reggae. Hey, reggae, reggae, reggae. Kisa moin la pa vi, le batèr ? Koman li apèl ? Derrick, fé oir banna kosa ou gingn fé. Défoul in ti kou pou nou, ouais. Wouh ! Vibrasion Lion. Koman i apèl le group la ? Koman i apèl ? Sa mèm. Wouh ! Vibrasion Lion. Vibrasion Lion de la, nou nana son lidèr. Son lidèr i apèl Tony Jaa, li lé la. Li lé la. Marcel Aboukana, lokal, li lé la, moulou. Tony Jaa, di in ti mo, fréro. Martin Luther King é Malcolm X la komansé. Revandik nout droi parske dan linégalité. É konmsa le pèp la gingn aprésié in pé. Si Kanal Austral, nana nou gingn défoulé. Avèk Abon Milien oté, nou lé la oté. Vibrasion Lion, i mèt lo pé pa ya oté. Mèrsi Jean-Claude Oté pou lakèy, lété fé pansé. Oté, si Kanal Austral, Marcel Abou oté, na tout an lanbians, na tout an zartis. Bien fé in tour, zot va oir koman lé gayar oté, na sèt antan. Hey ! Yes I. Zordi, avèk nou, nana kisa ? Jean-Claude Coindin. Vien aou atèr la. Konmsa, banna i oi aou dési mon paz Facebook. Jean-Claude Coindin. Vien aou atèr la. Gard ali, gard ali. Agard out fi pou gard anou laba. Agard out fi pou gard anou laba. Koman i lé, Jean-Claude Coindin ? Li koz pa. Pa grav. Apré sa, kan nou la fini, nou sava manzé. Manzé tèr laba lé pré pou nou ranpli nout vant. Tout le moun la lé invité pou manzé Basin Labou. Kanal Austral lé konmsa la, isi lé tro gayar.